makulog na sa payuan mga bareta sa politika. Iyo baga ano, maray kayo magharambugan na sa kita sa radyo. Ayo, magharambugan na sa kita. Ngunyan mga pangga sa to pong harambugan sa radyo, pagiramdom ini pong istorya, hindi po istorya sana, harambugan sa radyo, ano man po ang pagkakapareha sa bagay, lugar, pangyayari, pangaran, dahil po tinutuyo mga pangga, katang isip sana. Igwada mga pangga na si padihong ko, mga pangga, kunyan, napikot da siya mga pangga, napikot. Sa Tagalog, baga pikot, di baga sa toya, sabi ko lang, apod kaya na, lumay. Napikot da mga pangga si amigo ko, dahil mabaga sa pigtatatsaran ta, baga ang mga itsura, dahil man sa pigmiminus ta. Napikot da siya kan makanos na babae, as in, napiritan da ang agumon niya, so makanos. No offense, istorya sana po, may mga offend. Kumbaga, napikot nga napikot, ibang istorya kaya, napikot. Ang ginigibo niya da, para dahil siya magsawa duman kimisis niya, pigtatahuban niya da ng, sako. Pero ngayon, di aram ko na ng istorya nga niya, alamat kan sako ngayon, alamat kan sako ni. Di iyo. Si amigo ko da mga pangga, tuyong maulida siya sa haruninda, halida sa trabaho sa bukid, nag-aarado da, nagtatarok, nagtatanom nin mais, nin paroy, kung ano. Maulida siya mga hapon, mga badang alasik ng mga pangga. Kada da pag-uli niya, makuraw da siya, gum! Sako! Pag nagkurahaw da mga tugang, si amigo ko nin, gum! Sako! Aram na dayan, understood na dayan mga pangga. Nataklob na daning sako si agom niya, sabay, kunya na da, kumbaga understood na, nakakakunya na, kumbaga sa mga paraogbas, sa mga paramama, nakakatilad. Ngani dan dahil magsawa si padihong ko, ayan, pag nagkurahaw ng gum! Sako! Nataklob ng sako yan si misis niya. Ngunyan, sarong beses da mga pangga, nariparo da kan kapitbahay. Nariparo da si padihong ko. Ano dong si padita? Tuyo ngayon, nag-uuli ngayon yung mga bandang alas 5 hapon ngayon. Nakurahaw lang ngayon yung gum, sako. Nakakatilag niya. Sabi nga, nakakahiso ngayon. Na-curious da si kapitbahay niya, narisa na makuraho lang si padining gumsa ko. Automatic na ngaya Ngunyan, si padihong ko da mga pangga, nag-overtime sa trabaho. Usually, ang maulian, mga bandang alas 7 na ninbanggi, badaday na nasusunod si alas 5, Nag-overtime da sa trabaho si padihong ko, ng alas 7 na da mauli. Mga bandang alas 5 da, aram da kasukapit bahay ngayon nag-overtime ng si padihang. Ano daw kung salisi. Makaano man nga, makanamit man lamang kang tiniladan nga ni padi. Di, nagsalisi da si kapitbahay niya mga pangga. Kuminuraho man da, gum! Sako! Taklob man natulos ning sako si Madi, mga pangga, taklob man tulos ning sako, sabay tilad man da si Padi. Iyo. Ngunyan, mga bandang alas 7 na daanin banggi, umabot na da si tunay na agom, si lalaki, mga tuga. Kumurahaw naman si tunay na agom. Gum! Sako! Naanggutan da si ni misis niya. Taan sabi ni misis, na? Nasako pa sana. Sako na naman. Ayan, kaya hindi ka sabi. Kuminurahaw da mga pangga so lalaki, nagsakat da sa atop. Kon bako nga ni nindon sako, dahil nindo pagsarakuhon.
Dahil man sa sako, nin bakun sako.